Ka FKGGP Sengkmi mentah sining kong ka atnutrik uyayong kalalay panyekundu yu menteri katan boarding James K Sangma halo kacing pelip boarding bat kacing tungkam yu wayu bat jala kum director jong ka distribution nakaliang ke FKGGP kala kerpat yu Sangma balada penteri kam ya kacing pelip boarding ru omde ban ketapat iksamla puli ki badang penkre ya ki examin boper Hak juga puar kila ong bakat kum kacing tep kacungki uni UMK Chatri ulah syapan ki ukur dan jubor bat kilapan pauru hakmat menteri katan boarding baki persya ban IT ya kisan penutuli ki substation syakawe ke company na bar jela kabadai ka MS Broadcasting Engineering Consultant India Limited. Kamenkong kalau pangi wani kendu yu bali bakaliang kan load shedding ba nakaliang jong minister ulah pentau jeng ba kala kai bapelong ya ketika moh ya ka department jong ban le load shedding te nakaliang jong ini su request u bada ki penteri kam makna kan load shedding ru kam ne bata ya ki samla puli ki jongi ki tang pekre ki exam fair kan ki jala jongi te ka apa kadi halor kenika appointment ka nakaliang ke department kala thung yu wei u chetri kom director jong distribution kaba kat kom ke jingtip information bangi yo bangi kalau ba ulah supersede yaki senior officer khasi officer jongi kom ba sangut tingla kata ngau ni kudu minister pada kali ngajong uru ulah wongto mun sapet khat ke bari ban le te ka balai ni crunch phang ke ni ka kata ka annual maintenance operational maintenance jong ni substation tinggi kili bro kata yakini ki substation la maintenance si dakal yang ka department hari menta pat nakaliang juga department so kendet la ki muman outsource no shabar syek ki BSU shabar tika jing long concern ka jingi jing slide ka jingi kalong ba kanja yu itu kita menta ne ki nong trai menta ki perdo personal ka jingi ki bujule e ki ka operation and maintenance from tech substation dan nakaliang jo minister ulang ba to ya kadir un sepet kai bang bahatam ban make sure ba kata kam ka jam joki riu jongi ki bateri mentaru kanum keni num syakat kanum kinum du no ladai la ai makna kata ka ya kata ka maintenance kini outsource ki riu company berapa te kepala kapasa kolong ba ni crunch phang ya kini ba beli ya kini ki contractual itu ki officer repair laong ba kim dan benta hapok kim hap ne kim dan benta hapok reservation policy tinggi ngilakran pada kalong company te company sai bahkan sarkar hi kalong ladang himyo ki officer ki betul bakindan ban advice ne bandar mentah sarkar komod kadika ladang himyo kita jadi dengan barang duna dekat pun bijing syam ka jongi kalong babun ki officer betul kalong bala syong thai makna ru ki bekloi ban bandar mentah bawa government berkerja dengan government dari government empat kan government empat kapadiang baik pun sini ki beri banyak dan kalian jong minister hi habis kalian kan contractual business badi ki officer repair nak kalian jogu tu ong ba ulah keluar rahman jongi ba un sale no ya kata un sapas na order un persyang ba ya kini contractual business ru di ban baik kat komka distribution policy kabai dai berkani kajing kap ki kam bade ki contractual te ga tur ni lo ong baik maka MCL kariban follow baik ya ka reception policy kana bagi beri jongi kini kam nomor kembolong mentang ye siala akhir ora buni guru nabar te ye kani ngin sha yang bakal diwan follow ya ka reception policy kamla on yai lagi kidon ki central government mane ngai kata ka kran mane kata tengal ai ka argument mong bola kidon ki central office ki ba outsource ya kini ki post ki bered umur ki food grade tene ya outsource ki yang baik make sure ba fin board ka reception policy tengi yang ara kidon katun di central government ki ba te kan dan jingi ke misal ban bot mar kanir kawan haju ketika employment kabangi ekran ni ko kami ojang te lada ka government ka stand on halor kata ka benta ban ong ba kam trekam te kan create ka present na in future te lada ki samna jini kami kam sigin lai tingyong once palade hita ka government department dai ban bot ban ye ka solution policy mla on by te wong nakaliang ka jing kran jong minister wong ba kita ki point ki ba nan haban ekran ba kilong valid ki point wong ba appreciate ya kata ba unsa pet ya kata kam kanang ba ka reception policy dari wan follow mo tangi la chore ita ngilong ngilakran sa yu mister ba kam dei ngilong komunal hele ngikran ya ka justification aba ki brio ki dan ki bala senior yu kung hyora university sidrong temu ka deprive ya ka hok ting ti wepan te kata ketika bernikung ya keren
Sekarang ya kerana metik ru buat kepada buat kan ika load shedding. Magi school mentai lawan, ki long exam, buat kindam ni ki bandang long exam ni sekarang. Tinggal kali kamram jangan government ban pet ba ki student communities kamri ban kata, kamtam ki beli exam. Kali kamram jangan government pet kata kali kamno kat penyu alai nangno kata nangno ngi yumtem. Kali kamram jangan government kamram juga misial ban pet ba ki samla ki ban yele ki exam ki beli lihat mentah bagi ban sele ki meni bercakap. Pi shimla nangno pi akran barno kata kamri ka lookout ke jungi kali responsibility jangka government. Bahkan pet kita baru ba kalau shooting kamdai ban kata ya ki kena ki barang puli exam. Kamdai ban kata ikat timing puli kot jangki student. Ya kata ingla kerja kata. Mar kemulong mentali ka exam ki kena bun apa school ke jingkai ki mi apa. Kiap depend entirely na ka capacity le jong, capability le jong. Kiap ya depend entirely na ka hard work le jong. Telada ka literacy kambiang kemungkinan exam.